Mata upu e wha. O le wha mawhanawhananga i alatou ana i le atua. O le nei, i sa ra e lue. Whaalongolongo mai ia i tū la whono ma whaamasinonga u te ao au atua i a te outou te whaia. Ina i outou o lai. Ina i outou o atua i te whoi. Ma whai mo outou le nu ua whoi na atu i a te outou i Jehova le atua o outou tamaa. Awa tau te whaopopo se upu o te whai atua i a te outou. Awa whoi tau te ave e se inai se upu. Ina i outou tau si usi polo i ngā Jehova lo outou atua. O te whai atua i a te outou. Ua outou i loa i o outou mata le mea na whaia i Jehova o na o pā ala peolu. Awa o tangata o malawa na mulimuli antu i a pā ala peolu. Ua whao matia i lātou. Na i a te oe Jehova lo atua. A o outou e na pipi atu i a Jehova lo outou atua. Olo ola mai outou uma i le aso nei. Whaauta, na uawa o atu i a te outou i tū la whono ma whaamasinonga e peo na poloa i mai ai i a te au. E Jehova lo uatua. Nei outou whaia whaapea i le nu outou te o atua i e whai mo outou. O le nei, i outou tau usi i ai, ma i outou whaia. A wao le mea lea tau te popoto ai, ma atama mai ai lumo nu ue whaalongolongo i nei tū la whono uma, o na whaapea ane lea. E moni lava o le nu popoto ma le atama mai le nei nu umamalu. A wao i whea se nu umamalu walatalata i ailo lantou watua. E peyo i ova lo tātou watua walatalata mai i mea umalava o tātou wala a watuai i ate ia. O i whea fo i sen umamalu e iei tū la whono ma whaamasinonga tonu. E peyo le nei tū la whono uma wa autu ina atu i ate outou i le aso nei. Tau ina whaetete oe i ate oe. Ma ie matua whaetete lava i ate oe. Nei ngalo i ate oe. Nei mea nei loa ai e o mata. Nei tia ese ai lo loto i aso uma o lo o langa. A ie e whailo atu i lau whanau. Ma le whanau a lau whanau. Whailo atu le aso na e tua i lumo i Jehova lo watua i ho repa. Ina o whetalai mai Jehova i ante au. Ina whaapotopoto mai ia i ante au le nu. Ia lātou whaalongolongo mai i au upu. Ina ia o inai i lātou. Ina ia mata tau mai i ante au i aso malava lātou te ola i le whonga ele. Ma ia lātou awa o ai i a lātou whanau. Ona utou whaala talanta atu lea matutui lalo le maunga. Na mufo i le maunga i le afi o lava i le langi. Sa iai fo i le pouli uli, mao, ma le pomisa. Ona whetalai mai leo Jehova i ate outou mai totonu o le afi. O outou whalongolongo i le si ufofonga. Au outou leilo atu se me tino ai mai. Na o le si ufofonga lava. Mana whaalia fo i ate outou lana Feagaiga na ia polo ai mai ai ate outou te whaia. O upu ia e se fulu. Na ia tusi ai fo i lunga o papa ma aelua. Na polo ai mai fo i Jehova i ate au i ona pō. Ea o atu i ate outou tū la whono ma whaamasinonga. Tau te whaia le nuu tau te o atu i ai e whai mo outou. O le nei, ia matua whaetete outou i ate outou. A wana outou leilo lava se mea na tino ai mai le aso na whetalai mai ai Jehova i ate outou i horepa. Ai to tonu o le afi. Nei le anga outou i ate outou. Ma outou whaia mo outou se tupua wata. O le whaatusa o se tupua e tasi. O le whaatusa o se tane po se whawhine. O se whaatusa o se tasi manu e tataa. O se whaatusa o se manu lele lunga. O se whaatusa o se tasi me totolo i le ele. Po o se whaatusa o se tasi i au i le sami lalo le lau i le ele. Nei te pā e fo i o mata i le langi. Ma e iloa le la, ma le masina, ma fetu. O au uma o le langi. Nei tō sina ai o e i fo i ai. Ma au auna i ai. O mea ia na tō fia mai e Jehova lo atua inu uma o le lalolangi. A wana ave utou e Jehova.
Mana au mai o tau ai le o ngā umu. E tunu ai u a mea, nai ai kupito lava. Ina ia avea manu e whai mo na tofi, pe o na whai i le aso nei. Na toa sa mai fo i ova ia te au ono a auto upu. Mana tauto ai o te le sopo i atu i oritana. O te le alu atu fo i le nuu le lei. O le afua i atu i ante o i ova lo watu e whai mo tofi. Awai o ti au le nuu nei. O te le sopo i atu i oritana. A o tau, tau te sopo i atu. Ma whai mo o tau le nanu u le lei. Ye o tau lava. Na ingalo i ante o tau le Feagaiga ngā Yehova lo o tau atua. Na ia o sia ma o tau. O na o tau whai lea mo o tau se tupua uata. O le whaatusa lava o se mea e tasi. Ua vao ia mai ai e Yehova lo atua. A wao Yehova lo atua o le afi ma ia. O le atua fua ia. A o ina whai o lau whanau. Mani whanau a lau whanau. A loa foi o nou tau mau le nuu. A le anga o tau ia te o tau. A o tau whaia foi se tupua wata. O se whaatusa o se mea tasi. Ma whaia mea le anga ilu mo Yehova lo watua. E whaono ono ai ia te ia. O te wala au atu. I le aso nei i le langi. Ma le laro langi. E whaima moli mau ia te o tau. E vave o na matua whano o tau ai le nuu tau te sopo ia atu ai o witana. E whai mo o tau. Tau te le nofo tulu iai. Ai matua wha umatia o tau. E whaata ape Yehova ia te o tau inu ese. E toa titi foi ni o tau e totoi inu e taita inai o tau e Yehova. Tau te au nai atua na whaia ili mo tangata. O la au mamaa. O e le vaai. Ma la tau le wha longo. La tau te le ai. Ma la tau le songi. Ai a whai tau te toi sa ili ia Yehova lo watua i lea mea. O na e maua lea o ia. Pe a whai te sa ili ia ante ia malo loto atoa malo wanganga atoa. A o ia ante o ele pua ngā. A mofo e he ia mea umhalava i aso amuli. A whai te toi fo i atu ia Yehova lo watua. Ma e whaalongo ilo na si ufafonga. A wao Yehova lo watua. O le atua alo whaia. Na te le tu una oe. Na te le wha umatia oe. E le ngalo fo i ante ia le Feagaiga mou tama. Na ia tauto ai ante i latou. A wa i e su e aso ana mua i ante oe. Talu le aso na whaia i tangata i le atua i le larolangi. I e su e foi. I a amata i le tasi turu ingo le langi. E o atu i le tasi turu ingo le langi. Pe ai se mea e peio le nei mea tele. Pe na whaalongo ina e se tasi se mea la te tutusa. Pe na whaalongo longo se nuu i le si ufofonga o le atua. Ua tu lei mai i to tonu o le afi. Whapeo na e whaalongo longo i ai. Ai ola mai pea. Pe na sauni ea e le atua o na fio atu. Ma ave mona le tasi nuu ai to tonu o le tasi nuu. I tofotofonga ma whailonga, ma wavenga, ma le taua, ma le aao ma losi, ma le aao whaaloaloa. A toa ma mea matautia tele lava. Whapeo mea umana whaia Yehova lo o tau atua i ante o tau. Io o tau lumai ai kopito. Ua whailo i nātu i ante o ina ia e iloa. O Yehova o ia lava le atua. E le aise tasi na o ia lava. Wana tu lei mai lo na si ufofonga mai le langi ia langona e oe. Ina ia o au mai o ia i ante oe. Na ia whailo mai fo i ante oe la na afitele i le larolangi. Na e whalongolongo fo ia na afionga i to tonu o le afi. Na ia alo whaina o tama. O le mele na ia filifilia ai a lantou whanau. Ina ua mawai antu i lantou. Wana au mai fo i oe i ona luma. I lona mana tele na i ai kupito. Ina ia tulia na i luma o nu e silio na malolosi. Ma le toa tele i ante oe. Ina ia whao o i ante oe. Ma ia avatu lo lantou lau ele whai moutofi. Papeo na whai i le aso nei. Ia e iloa fo i le aso nei. Ma ia mawhauwhau wa ilo loto.
O Yehova o ia lava le atua i le langi lunga. A toa ma le lau langi nei, e le ai lava se tasi. O le nei, ia e tau siusi ana tu la fono mana polo inga o te whaia tuai i ante o i le aso nei. Ina ia manui ai oe mau whanau pe ama vai atu oe. Ina ia e nofo tulu i ai i le lau ele wafoa i mai i ante o i Yehova lo watua i aso umalava. Ona wawai e se ina lea e mose o ai e tolu i le itu mai o Yoritana, i le mea e alua e ai le la. Ina ia sola i ai o le fasioti tangata, o le na te fasioti i le lante tua oi ma le leiloa, e le imua i ta fo i ai, a sola fo i o ia i se tasi o ia a ai, o na ola i le o ia. O a ia, o peseri, i le vao i le ele launga tasi, o sa reupe na, ma ra mota i kiliata, o sa kato, ma ko leni o i vasana, o sa manase. O le tula fono le nei sa tu ina atu e mose i le whanaunga i Israelu. O maulava ia, ma tula fono, ma wha amasinonga na whai atu ai mose i le whanaunga i Israelu. Ne ua lantou o mainai ai kupito. I le itu mai o Yoritana, i le vanue Feagai ma pete peoro, i le lau ele o se kono le tupo sa amori, sa nofo i se pona, o ia na fasia mo se ma le whanaunga i Israelu. Ne ua lantou o mai ai kupito. Wa lantou fai mo lantou ulo na lau ele, ma le lau ele o oko le tupo vasana, o tupo e to o luo sa amori, i le tu mai o Yoritana i le mea alua e ai le la. E ngata mai Aroeru i le au vai o le alia o Arinona. E ngata mai i le maunga o Seona, o Heremoni lea. Ma le ele lau ngatasi uma i le tu mai o Yoritana i sasae. E o lava i le sami o i le ele lau ngatasi. I lalo a se tota pe se kaa.